najpierw jest sam najpiękniejszy i najlepszy. A potem dalej jego dla innych są takie same jak on. On rozbudza przyjaźń, ostudza nieprzyjaźń. Dla dobrych łaskawy, dla mądrych ciekawy. Czy serce coś marzy, czy rozum coś waży? On wtedy sterownik. Kierownik, doradca i zbawca najlepszy. On wtedy sterownik, kierownik, zbawca i doradca najlepszy. Jednak nie jest jeden tylko. Nie ma sierota bez Afrodyty. Dwie są Afrodyty, drugie starosy. Jedna, córa nieba. Ją niebiańską nazywamy. Druga, Zeusa i Diony, którą przeteczną zwiemy. Więc i Eros przetecznej pomagier musi się przetecznym nazywać. I zaś niebiański. Ten ci jest, którym jednostki marne kochają. Taki to kocha wszystkich, a później więcej ciała niż duszę. Dokazuje to tu, to tam, bez planu. To też zdarza mu się zrobić dobrze, ale zdarza i na odwrót. Galia jako całość dzieli się na trzy części. Jedną z nich zamieszkują Belgowie, drugą Akwitanowie, a trzecią Celtowie w naszym języku, pani Gallami.
Alamy. Z nich wszystkich będzie mieć Sombergowy. Dowiedz się teraz. Senat postanowił dać dziś koronę władcy Cezarowi. Tchórz wiele razy umiera przed śmiercią. Odważny śmierci raz tylko kosztuje. To Cezar byłby bydlęciem bez serca, gdyby ze strachu pozostał dziś w domu.
kiedy Cezar był w Hiszpanii, miał febrę. Gdy go zmógł atak, widziałem, jak trząsł się. Ten Bóg trząsł się. A język jego, co kazał Rzymianom, my go słuchali. Księgi jego pisali w mowach zamówał. Biada! Pić, Kasjuszu, daj pić! I wychora dziewczyna. Obaj słyszymy, jak on później zmowa. I się rozkraczył nad tym wąskim światem, jak taki kolos. A my, ludzie mali, u nóg olbrzymich mu chodząc. Panie, gdzie by tu sobie niesławny grób znaleźć? Pewnego dnia, w dzień wieczny ponury, kiedy wzburzony Tyber bił o brzegi, Cezar zawołał: czy byś odważył się, Decjuszu, skoczyć w ten gniewny nurt rzeki ze mną i aż do miejsca tamtego dopłynąć? Lecz mu kresu mogliśmy dosięgnąć, Cezar zawołał: ratuj mnie, Decjuszu, bo tonę! Ja, jak Eneasz, ów wielki nasz przodek, stroń płonącej na barkach wyniósł starego Anchisesa, takem ja z Faltydów wyniósł słabego Cezara. Któż to jest tak nikczemny, że chciałby być niewolnikiem? Śmierć za jego rządzę władzy! Śmierć! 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 Że z niewieściali jesteśmy, wina, mój drogi, lud się nie w gwiazdach, lecz w nas, żeśmy machułkami. Wszyscy kolejno podajcie mi ręce. Zaprzysięgnijmy nasze przedsięwzięcie. We śnie widziałem posąg. Z
to jak fontanna setkami otworów krwią czystą pryskał. Idź, niech kapłani składają ofiary. A potem donieś, jak posądzą byli. Strzeż się idów marcowych! Strzeż się idów! Strzeż się idów! Strzeż się idów! Strzeż się idów! Czy chcesz gdzie wychodzić? Nie powinno się dać się zamówić. Cezar dziś wyjdzie. Gdy mi złe groziło, to zawsze skóry. Twarz Cezara zobaczy, zniknie natychmiast. Cezarze, nigdy nie dbała o wróżby. Lecz ci się nie straszy. Lica wydała młoda na ulicy. Krowy rozwarły się zioną stuką. A dzicy ogniści rycerze walczyli na chmurach w hufcach i szyku bojowym. Aż krew bryzgała jak deszcz na Kapitolu. Cezarze, to są rzeczy niezwyczajne. Ja się nie powiem. Przejdź ten mitwie, czyli kres bogowie może nie naznaczyli. Cóż, augurowie. Więc Cezar wyjdzie. Niestety, mój mężu, twa pewność siebie zabija twą mądrość. Powiedz, że to moja obawa trzyma cię dzisiaj w domu, nie twoja. Wyślemy Marka Antoniusza. Powiedz, senacie, żeś nie zdrów jest dzisiaj. Najosobliwszym mi się to wydaje, że ludzie boją się, choć wiedzą o tym, że śmierć, ten kres nieuchronny, nadejdzie na leśni się. Obaj stracimy jako powód, więc zimą. Nie myślę, że Cezar ma krew tak stałą, że się roztopić dla problem tego, co mnie liczy głupcy. Przestępstwem jest, jeśli wiele
odłącza sumienie od władzy. Czyż rwa z jednego człowieka? Nieco. Cezar mi krzywdy nie czyni i bez przyczyny nie przebaczy. Zwykłą jest rzeczą, że dla młodej pychy pokora bywa drabiną, do której ten, co się wspinął, wraca się twarzą. Jednak gdy raz sięgnie najwyższego szczebla, to do drabiny odwraca się tyłem. Patrz w obłoki i gardzi niższymi szczeblami. Precz. Chcesz o nim poruszyć? Strzeż się limów marcowych. Odtrącę go pnięciem jak kundla. Kiedy Cezar był w Hiszpanii, miał febrę. Gdy go zmówił atak, widziałem, jak trząsł się. Tak, tak, ten Bóg trząsł się cały, a język jego, co kazał Rzymianom, by go pisali, by go słuchali i by jego mowy pisali w księgach, zawołał. Pobiada, pić, daj pić, niby chora dziewczyna. Pewnego dnia, w dzień wieczny ponury, kiedy wzburzony Tyber bił o brzegi, Cezar rzekł do mnie: czybyś odważył się, Decjuszu, skoczyć w ten gniewny nurt rzeki ze mną i aż do miejsca tamtego dopłynąć? Lecz nim kresy mogliśmy dosięgnąć, Cezar zawołał: ratuj mnie, Decjuszu, bo tonę! Ja, jak Eneasz, uwielbiam nasz przodek stroi płonącej, na barkach wyniósł starego Anchizesa, takem ja z Faltybru wyniósł słabego Cezara. Któż tu jest taki nikczemny, że chciałby być niewolnikiem? Jakże niemądry wydaje się teraz.
krok, tak mówią, królem obwołać Cezara. Ludzie są czasem panami swego losu. Cezarze, strzeż się Brutusa, unikaj Kasjusza, nie ufaj Trebonuszowi, uważaj dobrze na Metellusa. Decyusz nie lubi cię. Wszyscy ci jednej są myśli, a ta zwraca się przeciwko Cezarowi. Jeżeli nie jesteś nieśmiertelny, miej się na baczności. Przepowiadam. Przekleństwo spadnie na członki człowiecze. Wojna domowa i zażarte walki spustoszą wszystkie prowincje Italii. Krew i zniszczenie będą tak zwyczajne. Straszne widoki tak będą powszednie, że matki tylko uśmiechną się, widząc, jak ręka wojny ćwiartuje ich dzieci. On był moim szczerym, wiernym przyjacielem. Ty byłeś Jelenia Lasa. I cóż? Tyrania. Pokora bywa drabiną. Ten, co się wspina, kiedy osiągnie najwyższy szczebel, gardzi niższymi szczeblami i patrzy w obłoki. Kocha żądzę władzy. Tyrania. Ciężko to wino. I ciężko też, co za nią zapłaci. Ktoś to sobie wszystko błędnie tłumaczy.
lecz weźmy. Przyjm ten wieniec na czoło. Cicho, cicho, cicho.